Ko Hinetekura ahau. Ko Hinewai ahau, whai mai i a māua e whakatōmene ana i ngā whenua haumako o Aotearoa. Ki te aha? Ki te ako i ngā mātauranga Māori mai i ētahi o ngā mātanga o te ao Māori. Nō reira, nau piki mai. Nau kake mai ki konei. Ki mahi tika ana. Hinetekura! Ae. Kei te aha koe i te rangi nei? Ka piri tahi ki au? Kohi pipi! Ae! Oh, ka pai, mahi tika ana. Mahi tika ana. Hinetekura! Ae. Ara tētahi pipi. Ae. Oh. Oh! Oh! Oh, kia ora Te Aorere! Oh, i te kohi pipi māua! Ae. Ehara ēnei i te pipi, he mussel kē. Oh, um, oh, kei te mōhio koe ki te kohi pipi? Ae. Ae. Pai tō whakaako mai i a māua? Ka. Oh well, ka haere tāua. Kua te tāua. Haere mai. I te tīmatanga kare e i pirangi te whakaako mai i a māua ko Hinetekura. Engari, E whakapae ana au, nā tana whakapono kāore māua i mōhio i te aha māua, ko te aroha, nā te aroha. Oh, e ahu atu ana tāua ki hea, Hinetekura? Ki te kohi pipi. Oh, ki te kohi pipi. Te Aorere, he aha ētahi tohu e mōhio ai tātou hei āhea te wā tika ki te kohi pipi, he aha hoki ngā wāhi pai? Āe. Kotahi te tohu nui, mehemea kei te kite koe i te pae kirikiri, he tohu pai mō te kohi pipi. Mehemea kare koe i te kite, he tohu kare i te pai. He tohu e hōhonu ana te wai. Engari ko te wā pai ki te haramai, ki te kohi pipi, ko te wā e timu ana te tai. Kua timu te tai. Kotahi atu tātou. Āe! Oraiti. Ooh! Morena. Oh, kua kuhu māua ki te wai. He wero kei te haere. Nō reira, ko tā kōrua wero, he kohi pipi. Ai. Ka tukuna kotahi meneti, ko te toa, ko te tangata ka kohi i ngā pipi maha Ai. me te pipi nui. Ai. Kua rite? Ai. Kia tere! Ai. Kua rite, toru, oh, taihoa, ka whakawā au. Kua rite? Ai. Ka tukuna kotahi meneti ki a kōrua. Toru, wha! Ka tukuna mai a Te Aorere i tētahi wero, ko tāna he tuku mai i ēnei pākete, kotahi ki au, kotahi ki a Hine, āhua hōhonu tonu, ana, ko tāna ki a, ki a māua, ko te tangata ka kohi i ngā pipi maha, ko ia ka eke. Ko koe haere ki tonga! I homai a Te Aorere tētahi whakataetae mō māua ko Hinewai. Mehemea ka whiwhi koe maha ngā pipi, katoa koe, me haere koe ki roto i te wai meme. Pērā koe. E rua ngā ngata. Ehara te wero i te wero kimi ngata. Pipi! Ah, i te tirihanga au. E whakapae ana au te mahi tinihanga rāua, ehara tērā i te mahi tika. Mm. Tinihanga! Ka ki te purea ki tana ake. Kaua e whānako pipi. Ahakoa ko ia taku teina, ka kore au e tūpou. I āwhina te aorere ki te āwhina au i te tīrihanga. 20 hēkona e toe ana. Toru, rua, tahi. Ka pai, e tū, e tū. Nui te karengo. Mōhio pai ana au, ahakoa te nui o te karengo i roto i taku pākete, i mōhio au, i maha ake ngā pipi. Engari, ahakoa tēnā, i whai hua. Ka tuhi atu. Kare tino pai. Ka kite tō mea? Ka kite? Oh, oh, kua hinga tōtika ahau. Ka tatauria ngā pipi. Metia ki taku pākete. Ka mutu ana ngā mahi, ka tīmata Te Aorere 10, tētahi, rua, toru, ka kite au, oh, e, e mimiti haere ana te puna. Pakupaku rawa. Ā, ko o mā waru, mā iwa. Ko, he pakupaku. Mā iwa, pakupaku rawa. Kari i kī me whai i te rahi tika. Pakupaku. 40. Koinei tō pipi nui katoa. Nei, puritia. Horoia tō, um, horoia tō pākete. Koira te nama. Tahi. Rua, toru. 36, 37. Oh! 38, 39, 40, 41, 42, haukerekeretia. Oh, haukerekeretia. Haukerekeretia koe, e hine. Te wāhanga tuarua o te whakataetae, nāwai te pipi nui. Kei aku ringa, kei aku ringa, ngā pipi nui. Nui ake tērā ka, anei te mea nui. Anei ngā pipi, ka inea. Waitoa. Kia hoki atu tātou ki te kāinga. Ko te toa, kohi pipi i tēnei rā. Ko Hine! Reira, ko Hine te kura, nāna hoki te pipi nui. Whakanuia, whakanuia. Anei, kia korero, wāhi korero. E te whānau, i nui taku whakaaro nui ki a Hine Te Kura me taku titiro, oh, kei te pai taku teina. He aroha nui nō te tuakana. Tērā taku taku nā tērā. Ka hoki atu tātou ki te tunu kai. Hai. Oh, kua kohia katoatia ā mātou pipi, heoi anō tā tātou he tunu. Māku te taupoki! Ka pai. I tunu mātou ētahi pipi. I ko kai pipi koe? Oh. Kare anō ko kai. E wehi ana koe ki te whakamātau? Tēnā pea. Kāo, wehi kore. He rerekē te taunga o te kai ki te arero o tēnā tangata, o tēnā tangata. Ngā tāwara rerekē pai ki au, kāore i te rata ki a Hinetekura. Aini tātou ka kite, mehemea e reka ana, kāore rānei ki a Hinetekura. Kare au i hihia kai i te pipi. I te mea, kore au i hihia te kai ināianei, ka pai roa ahau i te, i ngā tipi, ngā huarākau. He timotimo kai noa iho. Kua tika mai ngā pipi. Hoi anō, e mihi ana ki a koe kei te tungāne i te reka o ngā mahi, ā, kua ea i te rangi nei. Ā, ko koe te whakatinanatanga o te mahinga kai, nō reira ko te pōtae tēnei ka rewa ki a koe. Kia whakamātauria e tātou, nē? Tikina mai tētahi. I heri mai koe i te tote? Ka, wareware kei te pai. O āhua wera, me me pono ana te kōrero. Te wera? Tōtika ki te māngai. Ai, tangohia mai. Kumea. Kumea rere te kura. Anei. Nei. Tihei! Oh, Hawaiki! Kare au i pai, i te mea, kare au i hihia te kai. Kainga! Ka! Kia tere! Kia maea, kia kaua, kia kaua koe e mataku. Ah, ka pai. He aha te mahi kahi? He tika te mahi! Ah, mahi tika ana! Ko te reo te take.